Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 2, a neu 22 pan 40 ciang. Moses thukham tawh kizui-in amaute a kisiansuah ding hun a cin ciangin amaute in Topa tungah naungek a ap dingin Jerusalem khuapi ah hong paipih uh a, Topa thukham sungah tacil peuhmah Topa tungah a siangtho ahi dingin a ki-ap ding hi, ci-a a kingelh mah bangin a ap uh hi. Tua ciangin amaute in Topa tungah vakhu kop khat ahih kei leh inn vakhu no nih, ci-a Topa thukham sunga kigelhna tawh kizui-in biakpiakna a pia uh hi. Tu-in Jerusalem khuapi ah Simeon kici mi khat a om hi. Tuapa thumanin biakna lamah hahkat a, Israel mite a kihehnepna ding lam-enin a ngak hi. Ama tungah Kha Siangtho a om hi. Topa ciamsa Messiah a muh matengin amah si lo ding hi, ci-in Kha Siangtho in a hilhsa ahi hi. Kha Siangtho makaihna tawh biakinnpi ah amah hong pai hi. Thukham ngeina bangin a bawl dingin a nu le a pate in naupang Jesu hong paipih uh a, Simeon in Jesu a angah pomin tawi-a Pasian a phatin ah, Topa aw, na kamciamsa bangin na silapa tu-in lungnuamtakin a pai nadingin thu hong pia in. Bang hang hiam cihleh ka mitte in na hotkhiatna a mu zo uh hi. Minam khempeuhte mai-ah tua hotkhiatna na bawlkhol zo hi. Gentile mite adinga na lah khuavak le na mi Israel mite minthan nading ahi hi, a ci hi. Tua ciangin naupang nu le pate in amah tawh kisai a thu kigente lamdang a sa uh hi. Tua khit ciangin Simeon in amaute thupha pia a, a nu Maria kiangah, Hih naungek in Israel mi tampite a kisiat nading, a thawhkik nading le a kilangneihna a kilat nading lim a ciangtansa ahi hi. Tua ahih manin mi tampite lungsim tawng a kilat nadingin nangma lungtang zong teipakin hong sunlet ding hi, a ci hi. Tua lai-ah Asia beh Phanuel tanu Anna kici kamsang numei khat a om hi. Amah teek mahmah ta a, a khangno hun a kipanin a pasal tawh kum 7 sung bek a omkhawm uh a, amah kum 84 a phak dong meigongin a om hi. Amah in biakinnpi nusia ngei lo a, a sun le a zanin antanna le thungetna tawh Pasian a bia hi. Tua laitakin amah hong pai a, Pasian phatin Jerusalem a kihotkhiatna a zong mi khempeuhte tungah hih naungek thu a ngen hi. Topa thukham in a kalh bangin amaute in na khempeuh a bawl khit uh ciangin Galilee gam amau khua Nazareth ah a ciah uh hi. Naupang hong khangto a, a thahatna hong khang hi. Amah pilna tawh kidim a, Pasian hehpihna thupha zong ama tungah a om hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.